Eduka ase orogongo riga rwa South Nyanza yancheire amo ne company ya Mabati Rolling Mills eyio koyabwatoka gochia ase abaonia. Aiga ntobwate eshowroom ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom eye yaito nigo ere enkare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase aye iga korigereria amabati aya iga. Ntobwate etimu ya Itembo abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga, babwate chingoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ecompany ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e chingencho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigeges ao ao. Buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doom rank, ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 23, mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantile, versatile gloss, naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabati iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ecustoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarere rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oiga obosongo, eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Oya, vipi vipi, mbona mbwata mbwata hapa? Nini shida? Wewe unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukauvaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi rahisi. Oya, omboi, sikiliza nikwambie, bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti, si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee, kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri, afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize, kuna wanawake wangapi huko wanajiuza mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo? Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Chinsa ikomi chie rituko eria 15, rituko ria Jumapili, rituko Kenya ninse engima ekobwaterana rigochengera rituko ria batata baito gose rimanyekaine buna International Fathers Day. Happy Fathers Day korwa ase ekionga chinsa 10 chiengoro kwa Catherine Nyaboga, Barnabas Ondari korwa studio ya kabere norogonkonya kweneke buna chibicha na maro ingo ekera chira ase enchera ere nkeranu kabana intwe goika omoero tokomanyi egati aria abere kagwateka korwa ime na isiko ya orogongo rwa Gusii. Mo director o Bomas of Kenya Moscow Musubati Purity Kirera nigo airire chingaki echi koganeria abatata bonsi korwa ime na isiko ya Gusii amaya rituko eriga togochengera rituko ria batata baito. Kirera nigo arure obosemia gochia ase abana gose abanto bonsi kogenderera gosabera nabo gosira abaibori gose abatata babo. Samarita nkorokwa Purity Murakirira, Director Bomas of Kenya. Rituko ria rero is a special day, it is happy Father's Day naende togochengera our fathers across the nation. Ng'ire ribaga eri iga gwakera our father, all the fathers across Gusii region both Nyamira and Kisii County and more specifically Bonchari constituency. Ng'ire ribaga eri iga kobakera mbuya mono for protecting us, for guiding us, for defending us, for loving us immeasurably. Yaani rituko ria rero ogonde na omogoko korichenga. Naende ntebie abanto baito bonsi pi, oyore na tata omwabo rituko ria rero, ira chingaki nke igo moakere esimi, motebi nomwanchete, rora empesa balance, motomere empesa, anyore nere achenge rituko ria rero. Mbuya mono naende ki togo celebrate rituko iga ria rero, tiga tosabere our fathers, tosabere chigasi bagokora, tobasabere long life, let them live to see us succeed cause ekio nakwo ogosaba kwa kera omoibori. Mbuya mono and happy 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 Father's Day to all the fathers in Gusii region. Mbuya mono and I love you so much. Happy Father's Day naende. Na togosika bosio nigo Bishop John Omangi bw'ekanisa y'Egianglican orogongo rwa South Nyanza esokire na gokwanera ogoitwa kw'omoblogger ase erieta Albert Ojwang korwa ase ecounty eria ya Homa Bay oyio boigo orenge omworokia. Omangi nigo arure okoboria gochia ase abarai koba abaene ane mono chingaki bagokwanera ogokwa kw'omoblogger oyio ase boigo aborire abarai gotegerera abasae b'ekegori gia Gen Z. Tunazidi kuombea familia ya Mr. Ojwang ambaye alikufa in mysterious circumstances, tukiomba kwamba Mungu awape subira familia iliyoathirika na zile idara za upelelezi zikaweze kuendelea na investigations zao ili waliofanya kitendo hiki kiofu wakaweze kupatikana, wanaswe, wahukumiwe na wapate adabu. Pia tunaomba uchunguzi unapofanya zile idara independence ionekane kati ya IPOA na polisi, wasionekane wanatembea pamoja, waonekane kuna independence ili wana Kenya wawe na ujasiri. Namba 2 ni viongozi wetu sana sana wa county assemblies na national assembly speakers wanafaa kuwa neutral katika statements ambao wanapeana kwa taifa. Ukichunguza sana na ukiangalia ma speakers wetu wa National Assembly, Senate na hata county assemblies wanaongea kana kwamba wako na side moja, na sisi tunajua kwamba speakers wanafaa kuwa neutral kumoderate politics in parliament. So tunawaombea pia wao wasije wakawe ndio wanachochea ama wanaweka mafuta yenye moto inawaka. For the nation, let us maintain peace, na tujue kwamba mkiona Gen Z wanakuja nje kwa maandamano kila wakati, they have a point to make. Tuwasikize sana na tusije tukafanye vitendo ambavyo vina radicalize even for more. Vizuri to listen, tusikie yale ambao wanafanya wanataka, na we amend where we can. We don't have any other nation ambayo tutaenda. Kenya is our nation and we need to build it with soberness na reasoning. Let reasoning Tutigarĩte ase ogokwa kwa Albert Ojwang nigo omogavana bwe county ya Nairobi Omosike Johnson Sakaja asengereire buna nigo arachie gotenena ne familia nabo igo kogendera gosira eamate ya Ojwang. Sakaja nigo boigo arure gokura getinde gose agikire egekore ase abasae ba Gen Z barobekana ase omochie o Nairobi ewiki yaeta nabo igo gosaria enibo ye county ya Nairobi. Na sasa tumeanza kurushiana maneno. That is not the country that we want. That is not where wengine wanasema vitu jameni, hata hawezi kusikiza ukiwa na mtoto wako hapo. Let us watch our tongues. Let us bring our country together. Your Excellency, najua unajua kumekuwa na maneno kidogo Nairobi. Jana ile mambo ya yule kijana anaitwa Ojwang, nilimjua huyo kijana hii Albert Ojwang alikuwa anafanya na timu yangu once in a while. Yesterday CCTV imetolewa from my hospital Mbagathi. There are many things we can do for the family. Tayari nimekaa na baba yake na bibi yake na mama yake, hatuwezi mrudisha huyo kijana. Bibi yake nimempatia kazi Nairobi County, hatuwezi rudisha huyo Albert. Baba yake tumemtafutia plot Homa Bay apate rental income generating, but hatuwezi mrudisha huyo kijana. What we want is justice. Haki itendeke, haki itendeke. Na Your Excellency, nimefurahia tuliona kauli yako ambayo ulitoa, let there be no sacred cow. By the time alipelekwa hospitali, his body was cold. He had been dead for hours. I know you do not agree with the cover up. Kusikuwe na cover up. Haki itende? Wangapi wanataka haki itendeke kwa familia ya Ojwang? Na mimi naambia vijana wa Nairobi, kwa sababu juzi walitoka kuandamana kwa amani, lakini kuna watu wanasiasa wakora ambao walituma vijana kuvunja vitu. Demonstrating for your rights is allowed, but we will not allow destruction of property again. Haitafanyika tena Nairobi, haitafanyika. Ukiona watu wanachoma magari, yaani mtu umetoka umeenda town na gari yako inachomwa, that will not bring back our brother. Si ni kweli? Na hao wakora wanajulikana, Your Excellency. Kuna wale wamenaswa kwa kamera, wamenaswa, picha zimepigwa wakivunja hizo dustbins. Mũrai bwense ya Kenya Mosque Daktari William Samoei Ruto nigo akwaneire emirobiri ya serikali yokogenda gusira chisemi ime yense ya Kenya ukona kurasa ekaunti ya Kakamega ni Ruto nigo akwaneire murobiri ya serikali yokogendera kulika aborokia ase boigo akwaneire murobiri bwokonena chibesa gochia ase chi university. Elimu ni ya muhimu na mnataka kila mtoto wa Kenya apate elimu sawasawa na mtoto wa Mkenya mwenzake. Tulikuwa na changamoto kubwa ya CBC, tulikuwa na changamoto kubwa ya watoto ama waalimu wachache, tulikuwa na changamoto kubwa ya mambo ya university ilikuwa inafungwa kwa sababu hawakuwa na pesa ya kutosha. Nikatengeneza jopo ya kutupangia vile tutarekebisha sekta hiyo. Nyinyi mnaelewa. Sasa tumefanya mambo matatu ya muhimu kwa kilimo. Number one, ile pengo tulikuwa nayo ya walimu, tumeajiri walimu 76,000 wapya. Nimeweka kwa budget hii pesa ingine shilingi bilioni 2.5 ya kuajiri walimu wengine 24,000. Mimi nataka kujaza walimu 100,000 by Januari. Ndio kila mtoto wa Kenya akienda shuleni, jameni, akutane na mwalimu, kila mtoto apate elimu, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Ni kweli ama si kweli? Jambo la pili, tukasema tuweke funding model mpya ambayo inahakikisha ya kwamba watoto wetu wote wanapata nafasi sawa ya kusoma, na ndio sababu tumeweka a student centered funding model ambayo itahakikisha watoto wa kutoka jamii maskini wanalipiwa scholarship na serikali 90%, mzazi alipe tu 10%. Mokonyi bwa bwensi ya Kenya Mosque Professor Abraham Kithure Kindiki nigo aororo kobore gochia saba Kenya kogendera gosabera ensi ya Kenya nabo igo gosabera abarai bari bari ase ebirobuko gokwana korwa ase ekanisa ya AIC egotoka enkare ebungi ya Narok East county ya Narok. Kindiki nigo amochirie abarai bari bagosabera ensi ya Kenya amabe. Only a stupid person prays for their president, for their leader to fail. Ni mtu kumbavu ule anaombea kiongozi wake asifaulu. Because there can only be one leader at a time. Tomorrow there will be another leader. Yesterday there was another leader. You must pray for your leaders to succeed because if your leader succeeds, the people will succeed. If your leader fails, the people will fail. If they are not good enough, you'll have a chance to elect another person in future. But the people you have now, pray for them to succeed. And it is unpatriotic for anybody to pray that Kenya or its leader will fail. Because if our country fails, it is all of us who will fail. You don't have to agree with your leader all the time. You can have different opinion, but you must pray for them to succeed. Only a fool prays for their president, for their leader, for their country to fail. Ati kuna watu wanaombea Kenya ichomeke, sijui kutakuwa na mapigano, kutakuwa na nini. How? And we want to say without fear of contradiction, Kenya will not fail. We want to say without fear of contradiction, we have learned very painful lessons in the past. What happens when a country degenerates into violence, negative ethnicity? You can easily destroy a country through recklessness, divisive talks, tribal and just burning the country through rhetoric that is leading us to nowhere. So we want to pray for our leaders, those in government, those in the opposition. We must love Kenya enough to pray for it and to pray for its prosperity now and in the future. Mwancho muri Agetembe TV narayo kuremesa ikionga chinsa 10 ase enchera ere yobweng'e ibere nabo igo inye chibotuko bwa rero Dennis Ouru nache okoretera yomo nayanda manga ase enchera ere yobwekeranu korende rero buna rire rituko riogochengera abatata baito gose Father's Day na inche tigangire ribaga eriga nyare koganeria tata ominto Stephen Nyaboga Kibwage korwa Kenyerere samete mokwerero mubasi nche no mubasi motebu na happy Father's Day dad, I love you, I treasure you and I cherish you every day. Bye bye, tomurane rituko ria angi. Superstores nero eduka asorgongoriga rwa South Nyanza yanchere amo ne company ya Mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda utagete eshowroom yetu nigo ere enkare eyuerengia na boigo ekogokia riso lyao chingaki ogoswasayiga kurigiriria amabati ayiga ntobwate etime tembo abo bagokora emirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chigokwarigania na boigo chogotebereria kende gionsi oraganie bagotebereria ekampani ya Mabati Rolling Mills niko babwate amabati echingencho ao ao ayuare yechikala ao ao na boigo ayo boiga bwate chi profile net gauges ao ao bunabono babwate nomo corrugated na boigo box corrugated ase boigo babwate doomerang ayuare ayechi gauge 30 ase amabati aria ayechi gauge 25 mbabwate tile profiles aria au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayo na Roman Jinko na boigo web design mabwate ligani gabwate chikala buna charcoal grey brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwa mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakerania mabati yiga ase nyumba yao tutarire rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gokwerera amabati ayo akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asobwango eduke yiga ya Ouru Superstores yegotoka se enyumba ya Ouru Complex imiyumucho yigo busongo eyo erangene n'eduka ya Safaricom. Boigo nkotoka bare ase enyomba ya JM Towers eywo ere ang'e n'ebenki ya Credit Bank. Ase amange bakere esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.